Il disparut un matin, sans bruit, laissant derrière lui la ville, les rues et les gens qui pensaient le connaître. Personne ne sut jamais pourquoi il avait choisi de s'éloigner, et cela n'avait plus d'importance pour lui. Il entra dans la forêt, d'abord hésitant, puis avec la certitude que le monde humain n'était plus nécessaire. Les premiers jours furent une adaptation douloureuse. Le froid, la faim, les insectes et le silence pesaient sur ses épaules. Mais bientôt, chaque bruit devint sa mesure du temps, chaque brise un compagnon, chaque branche une arme et un abri. Il apprit à écouter la forêt, à observer les nuages, à comprendre les signes de la pluie et du vent. Il vivait de ce que la nature offrait, sans attendre de merci, sans connaître de récompense autre que la survie elle-même. Les saisons passèrent, chacune laissant sa trace sur lui et sur le paysage. L'hiver blanchissait ses cheveux et durcissait ses mains, le printemps apportait des rivières gonflées et des fleurs qu'il observait avec un émerveillement silencieux, l'été le brûlait de soleil et de soif, et l'automne lui apprenait la patience des feuilles qui tombent et des fruits qui mûrissent. Il ne voyait aucun visage humain, n'entendait aucun mot qui ne soit pas le murmure des oiseaux ou le craquement des arbres. Parfois, il parlait seul, non par folie mais pour ne pas oublier le langage, pour garder une trace de ce qu'il avait été autrefois. Ses pensées étaient des compagnons constants, parfois des amis, parfois des spectres qu'il observait avec détachement. Les années devinrent des décennies. Son corps changea, sa peau se durcit, ses yeux s'habituèrent à l'obscurité et au soleil, et ses mains savaient instinctivement comment capturer un poisson ou trouver une racine comestible. Il avait oublié le nombre exact de jours, de semaines, de mois. Le temps n'était plus qu'un cycle naturel de lumière et d'ombre. Il ne ressentait plus l'angoisse de la solitude, elle était devenue son univers entier. Dans ce silence continu, il découvrit des profondeurs de lui-même qu'aucun autre homme ne connaissait. La patience absolue, l'attention aux moindres détails, le dialogue constant avec la vie et la mort. Pour lui, chaque saison, chaque tempête, chaque rayon de soleil était des preuves de son existence, et la solitude n'était plus un poids mais une liberté infinie. Il pouvait rester immobile des heures, sentir le vent sur sa peau, écouter le souffle de la forêt et se savoir vivant sans aucune autre reconnaissance que celle qu'il se donnait à lui-même. Les années passèrent, et il sut que sa vie entière, peut-être, serait vécue dans cette continuité ininterrompue. Un homme et la nature, un homme et le temps, un homme seul mais pleinement entier, conscient de chaque souffle, de chaque bruit.